dulu. Ko di ma lah konek Honda ini? Oli ado ni. Servis lah siap ni. Mungkin ko dek ulun apo mungkin ni. Rem dak ogek mungkin ni. Ado pang rem so. Mati Honda. Eh, bawa lah ka rumah Honda mo eh. Ka rumah lah, siko ni. Nah, bajak, Wan. Eh, dah off dik dah. Tak nyopik. Yo. Oke lah. Niat sik lah. Alhamdulillah, libur mah. Terima kasih, guys. Terima kasih. Ah, kawan ni. Udah dua bapo kan. Malah kawan ni. Ha. Eh, kunci dak lah, aduh. Tolong je ilang ke tu. Lang! Neh, salah manggia. Madan eko gin. Awak sadang lomak main HP, nak ngadu je. Lang! Yo! Oh, Lang! Yo! Are! Kunci busi ma? Kunci a? Kunci busi. Ah, iyolah. Heh, ma lo latak busi so, eh. Sadang lomak main HP, mangadu, eh. Cari dulu. Pakai iko so. Ha, kunci. Kunci kan. Ha, yo. Eh, baa lah paja ai. Masuakan je ambiak kunci, dak dapek. Ah, kunci. Manga tu? Dia sadang lengah main HP, ang gaduah. Ado apo anak kau? Main HP sadang lomak. Ha, kau kunci ah. Pelan Honda. Tabak polon dah. Pacak kan tu. HP, HP dia ni. Lengah lah, main HP dia. Lah, bantu lah. Ha, yo, caliak lah Honda. Wah, buka. Neh, lamo buka usi di kori kosong ah. Ah, buka kanan esok ndak? Wah, buka. Buka kiri buka. Lumayan lamo kan. Ah, bisa, bisa. Nah, ko amu buka usi. Cek siko, malah kanai usi. Nah, eh, baulah pulo. Eh, ha. Amu kalua lah. Kakak. Nah, tu. Eh, alah je. Untuak ko yo harus paralu urang poli. Ma lo ilang ko, boy? Bang! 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 Ndeh, urang ka duduak doh. Ah, Jeli. Ah. Ah, boleh, boleh, ah, boleh. Bukok lah, bukok lah. Eh, yo, yo, ko. Suruah mancari urang poli, di ma suruah. Caliak siko. Nah, aku ni. Aduh. Nah, apa? Sanang mati. Nah, apa? Dalam dah. Ah, baja. Nah, apa, apa, apa? Boleh ya. Nah, apa lah? Kau apa lah? Kalau masih ada orang, capek semua. Baru ka duduak dulu lah, ha. Bukan belum boleh, lo, untuk. Ah, iyalah. Apa lah jalan dah, dah. Banyak lah ni. Apo lah? Eh, lah. Eh, nampak wangi lah, den tolong. Eh, tolong tu lah. Ah, iyolah. Apo lah, den pai dah. Ah. Ah. Lang, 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 lang. Ado je lah, ya. Ah, je leh. Rokok, rokok. Ah, rokok. Ah, di, di. Rokok lah, baliak siko. Capek, Sek. Yo, badan den ponik ni, ah, lah baliak belok je aku. Di. Ah, di. Ah, ingat lah. Ah. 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 Eh, alah, dikusuk-kusuk usi stek mo. Kok dak lamo iduik nda kok. Eh, rokok di ma lo latak suah? Ah, ado rokok. Eh, kosong sakironyo, eh. Eh, baa rancak suah, eh. Karajoan baca aja. Ah, iyo patang ado den ambiak stok, rokok, dek roti, cubo stek dak. Karajoan ah, apo aja, eh. Cubo cari. Eh, ma tak suah? Ah, kunyo. Cubo cari aja. Karajoan jo sakali-sakali mo. Den apo ni, aku suruah-suruah aja den. Cubo gini. Eh, ma, apo aja? Suruah mah ambiak rokok nak ka ma nyo poi. Lang! Yo! Ah, rokok. Kah. Rokok ah, sungkuih. Nah, sanang dak? Ah, sampai dah. Siap. Nah, samo-samo. Nak lah. Nah. Eh, timbul rokok. Kok start? Apo nan agiah rokok? Ah, ko nak mau isok mah. Eh, kamalah. Rokok lah ni. Eh, alah. Den buek rokok nanti lah. Tak masalah ndak ni. Nak mau iduik. Tak kisahlah pemain jayang lah. Tak akan bisa. Mana? Eh, sudah juo jadi. Pemainnyo jayang jadi sanjo ni. Lah. Pemain jayang.